Orúkọ tèmi ni Prince Ọlọ́gbẹ́nlá Adéwálé Táíwò aka ọmọ Gíẹ̀sì. Àṣírí tí mo mú wá lénìí, àṣírí wà fún àwa tá a bá ní nǹkan tí a fẹ́ tà, bóyá mọ́tò, bóyá ọ̀kadà. Àṣírí tá a fi ń ta nǹkan tó dájú, kódà iye tí o ò lérò pé o lè ta ni wàá tà. Ṣùgbọ́n ẹ jẹ́ ká ta nǹkan tó dáa o. Ẹ jẹ́ ká ta nǹkan tó dáa. Tá bá ń gbọ́ pé wọ́n ti fọṣẹ fọ mọ́tò yẹn, wọ́n ti fi nǹkan fọ̀, wọ́n ti ṣe kínní. Àṣírí yẹn pọ̀ lóríṣiríṣi lóòótọ́. Mo fẹ́ kẹ́ bá mi gbìyànjú eléyìí. Ẹ bá mi gbìyànjú ẹ̀. Láàárín ọjọ́ mẹ́ta tó o bá lo àṣírí, bóyá mọ́tò ló lò fún ni, máṣíìnì tàbí kínní, ó tà níye tó wù ọ́. Ṣùgbọ́n rí dájú pé nǹkan tó o fẹ́ tà nǹkan tó dáa ni o. Ká má padà mọ́ gbé ọ ṣépè o. Ká má padà mọ́ gbé ọ ṣépè o. Rí pé nǹkan tó dáa ló fẹ́ tà o. Kí ẹ̀rí ọkàn kó máa jẹ́ ọ pé nǹkan tó dáa ló fẹ́ tà o. Tí ì ṣe nǹkan tí wọ́n padà mọ́ fún ọ lépè o. Tá a bá rí pé kinní tá a fẹ́ tà yìí ó dá wa lójú kó dáa, ó ṣe kókó púpọ̀ jù kó dáa. Ẹ jẹ́ á wá orí ọ̀fàfà. Tútù ló dáa jù, torí pé owó ẹ̀rọ 6 la máa tìbọ̀ ní ẹnu. A lè tìbọ̀ láti ibi tán ti gé orí ẹ̀ yẹn wọnú, tàbí ká la ẹnu ẹ̀ ká tìbọ̀. Tó bá jẹ́ gbígbẹ ni, ẹ jẹ́ ká sóòkè ẹ̀ sómi. Ìmí máa ń ṣe, ìmí ò dẹ̀ kì í ṣe. Orí ọ̀fàfà yìí á wá èpo ọ̀bọ̀ tó bá fẹ̀ tó àtẹ́lẹwọ́. Èpo ọ̀bọ̀ yìí la fi tẹ́lẹ̀. Tá a bá ti fi tẹ́lẹ̀, á gbé orí ọ̀fàfà yìí, á gbélé lórí. Obì ìwàrìfà funfun 6 á tò yíká. Ẹ jẹ́ àfàtà rẹ̀ kan sí ká jókòó jù bẹ́ẹ̀ lọ. Iná ọmọ rárá. Ẹ jẹ́ àjò. Tá a bá ti jó kinní ìtàn, ẹ jẹ́ àpò lọ́sẹ̀. Ẹ jẹ́ àfi fọ nǹkan tá a fẹ́ tà pẹ̀lú àníyàn. Mo fi dọ́ ọ lójú pé láàárín ọjọ́ 3 yóò lọ. Bẹ́ẹ̀ ni mo sọ fún ọ. Wọ́n á rà láàárín ọjọ́ 3. Ẹ má bínú. Ẹ má bínú. Tá a bá ti ṣe bẹ́ẹ̀ tán, tá a tò kinní yìí ká, á wá fi kinní lé lórí. Á fi lérí ọ̀fàfà yẹn. Á fi lé lórí. Á wá jó. Ẹ jẹ́ àpò lọ́sẹ̀. Iṣẹ́ tó dájú ni. Yóò lọ láàárín ọjọ́ 3 wà láìtàláì. Yóò lọ ní àárín ọjọ́ 3. Tested and confirmed. Nígbà tí mo gbà kó jẹ̀mí náà lójú o, bí ó ṣe jọ yín lójú, bẹ́ẹ̀ náà ni ó sì jẹ̀mí náà lójú o. Tẹ́ wá fẹ́ jó sẹ́yìn, ó ní bẹ́ẹ̀ ṣe wà tẹ́ fi jó o. Kí tiẹ̀ ní kinní. Ṣebí n tá fi lé lórí ìyẹn. Ìhòòhò ọmọlúàbí lẹ́ jó sẹ́yìn. Ìhòòhò ọmọlúàbí lẹ́ wà tẹ́ fi jó tán. Àṣírí tó jẹ́ ni o. Mo fi àṣírí ilẹ̀ láti jẹ́ ká mọ̀ pé irú àwọn àṣírí báyìí pọ̀. Mo ń síbi kan bọ̀ lọ́jọ́ kan, kì í tiẹ̀ sí mi nìkan àti ẹ̀ pọ̀. Àwọn ọ̀gá mi á pọ̀ nínú mọ́tò lọ́jọ́ yẹn. Ni ìkànnú àwọn ọ̀gá mi ni wọ́n fi kan lẹ̀. Ṣùgbọ́n títí wọn ó tún rọrùn jẹ́ eléyìí náà lọ. But eléyìí, bí mo ṣe gbà tá a sì dánwò, tá a rí kó rí bẹ́ẹ̀, òun ni mo ṣe ní kí n mú wá kó jẹ́ àǹfààní. Àṣírí tó jẹ́ ni o, tá a fi ń ta nǹkan. Bóyá mọ́tò tàbí ọ̀kadà tí ó lọ ní kíákíá. Tí ó lọ ní kíákíá. Nítorí àwọn oní tí wọ́n mọ kọ́mẹ́ǹtì pé nígbà tẹ́ mọ̀ pé ní í ṣe gbá, kí lẹ ṣàwó sí. Wọn à ní wọlé tá a filẹ̀ tó jẹ́ pé kò sí kinní kankan o. Èyí tó jẹ́ pé ibi tó ti wá ó ní kóòdì, tó jẹ́ pé ó ní ọ̀rọ̀ nínú, ni wọ́n mọ̀ sọ̀rọ̀ lé lórí. Ojúlówó ẹ̀yin ọmọ Yorùbá ni mo sọ fún pé ó wà. Lẹ́ẹ̀kan sí Prince Ọlọ́gbẹ́nlá.